Enjoy, enjoy. Sabi. Last year mo second trip ka pa. Hi. Khabi. Ki hoise? Biya paise? Kha, kha. Pura camera mo ya, eleke chiro. Kha, kha. Kha, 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 kha. Etu ase, etia cha khai ase moi. Jhalmuri bi ase, pani puri bi ase, aro ki ki ase? Pani bi ase. Bapre, aji khawa laga mangso. Sorry. Etu bi, etu tu guru mangso. Oh, to gauri. Thik thak. Taste hobo dei. Etu ase cookman khan to. Khai kena dekhabo apni khan ke. Tate to bhat bana khan ase. Etu khan ase. Etu ase. Etu khan ase. Kobi, kobi. Kina ase? Bhal ase. Bhal ase na? Hoi. Acha. Ekdam khushi para tai khan cook kuri ase. Tate sabji bana khan ase na? Ha. Hello. Kina ase? Jhalmuri bi khai ase. Chutney bi banai ase. Sabji bi banai ase. Ekdam interesting ase etu khan. Sabi. Etu khan ase. Sengha chingri khan para dia na? Aro lobo? Aro lobo gala ase? Dibo, dibo. Dibo. Acha, dibo, dibo. Pongjo, pongjo, bishi ase. Cook kura khan para jhalmuri mangi ase, etu para moi jhalmuri dibole jai ase, etu khan ke. Ahi ase dei. Ga. Dikchi te ani dise. Thank you, thank you. Thank you. Dikchi te ani dise. Thik para khabi de. Thik para khabi de. Khabi, khabi. Etu khan na? Etu khan ase. Uphale bi ase toh. Tai khan naam ki ase? Mangso paka duita. Konyak. Konyak na? Acha, Konyak khan etu toh. Dangor wala tu Longsa ase. Etu tu Phamsa ase. Etu wala tu Phamsa. Sundu wala. Etu tu tai la dukan ase to. Acha, bhal ase, bishi sundor ase. Very handsome. Chutney banabole etu duma tu cholai kena ase. Khata para moikhan enjoy kura dikhai dia ase. Singha chingri khan tate rukha ase. Gate te jama kura tu. To apni khan ke moikhan enjoy kura la ki ki khaise etu khan sob dikhai dia ase. Apni khan interest hoile tu like kuri dibi, subscribe kuri dibi. To moi la video eman te khatam kuri dia ase.